Nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws. Hnub no zoo siab rov qab coj caw nej txhua txhua leej txhua tus es tig rov qab los koom nrog kuv txog dab neeg tub nas dab ntxaug nyob li ntu ntawm no, saib nyob li ntu ntawm no kuv ho yuav muab tham mus tau zoo li cas. Thaum lub sij hawm tub nas dab ntxaug rov qab los mus txog rau tim tsev, ua li cas nws tus yawg laug ntsia no, tub nas dab ntxaug sab xub pwg ces ntshav si lawm xwb. Nws tus yawg laug thiaj li nug rau tub nas dab ntxaug hais tias, Ob, me tub, koj mus dab tsi, koj mus tua nas pem xwb ua li cas koj tes yuav mus ntshav si lawm li koj li? Es yog muaj dab tsi tshwm sim rau koj? Tub nas dab ntxaug thiaj li hais qhia rau nws tus yawg laug hais tias, Ob, yawg laug, twb yog kuv yuav mus tua nas rau puag tim teb pob kws no, tab sis kuv mus txog rau puag tim lub kwj ha hav tsawb liab txias txias tid, ces ua li cas cia li muaj peb tug tsov los mus tav kuv kev. Peb tug tsov no yuav los tom kuv no, tab sis mas lawv tom tsis laib kuv, ces lawv los mus khawb rau kuv qhov no kuj yog tias ntuag ib nyuag qho los ntshav loj kawg thiab. Tab sis mas kuv twb rho phom tua ces niag tsov ntawd ntshai ces lawv khiav tag lawm. Tub nas dab ntxaug tus yawg laug yog ib tug neeg uas paub tshuaj tas zog thiab, hais txog tej nyuag tshuaj ntsuab tshuaj hmoob tej xwb ces nws yeej paub li. Ces tub nas dab ntxaug tus yawg laug thiaj li mus de kiag tau ib qho tshuaj muab coj los mus tsoo tsuag tsuag sub sov so muab coj los mus qhwv kiag rau. Tau kiag li ob hnub tom qab ces tub nas dab ntxaug qhov nqaij ntawd thiaj li mam nqawm thiab rov qab zoo ua kaub puab. Ces ua li cas nyob nyob tau ib nyuag ntu ntawd ces ua li cas muaj ib lub zos Hmoob mas nyob mus puab rau puag nraum sab ciam teb Luam Phab Npas ntawd lawm. Mas lawv yeej muaj ib txoj kev uas yog tuaj puag sab nraud tuaj mus hla rau ntawm lub roob Phu Fab Noom Phim ntawd, ces mam li ho ntxeev los mus rau puag nraum cov zos Hmoob nyob rau sab nraum no. Mas cov tub lag tub luam ces lawv yeej nyiam nyiam taug ntu kev ntawd tuaj mus ua lag ua luam li. Tab sis ntu kev ntawd no mas kuj yog ib ntu kev uas phom sij heev. Koj yuav tuaj mus ncu kev ntawd no mas koj yuav tsum tau saib sij hawm laj caij laj nyoog seb lub sij hawm lub caij lub nyoog puas yuav zoo es koj mus rau ntu kev ntawd los yog koj taug txoj kev ntawd mus es puas yuav ntsib dab ntsib tsov li cas. Mas yog hais tias leej twg tuaj mus taug txoj kev ntawd es tsis saib hnub nyoog los yog tsis teem caij li, koj xav tuaj ces koj cia li tuaj zoo yam koj mus liaj mus teb xwb. Mas thaum lub sij hawm koj tuaj mus txog rau puag tim lub taw roob Phu Fab Noom Phim tid, los yog hais tias koj nce nto lub roob ntawd xwb ces koj yeej raug tsov tom, yeej ntsib dab ntsib tsov ntsib poj ntxoog li. Ces ua li cas los mus rau ib nyuag ntu ntawd ces tseem muaj ob tug txiv tub. Nyob rau ntawm ob tug txiv tub ntawm no, no ces nkawd kuj yog ob tug neeg uas nkawd nyuam qhuav pib los mus ua lag ua luam tshiab tshiab, ntshe nkawd nyuam qhuav ua lag ua luam ib ob nyuag ntsug. Ces nkawd tseem hnov tau hais tias nyob lawm rau puag nraum cov zos Hmoob uas nyob ze rau puag nraum cov taw roob los yog hais tias nyob ze rau ntawm lawv lub zos Tsua Dais ntawm tub nas dab ntxaug lawv lub zos ob cag peb txhais ntawd. Mas cov kwv tij neej tsa Hmoob ntawd no ces hais txog tej nyuag qaib npua xwb ces muaj coob heev. Ces ob tug txiv tub ntawd thiaj li xav hais tias yog hais tias nkawd tuaj mus tau rau puag nraum cov zos Hmoob nraud, tom qab thaum nkawd yuav tau cov qaib cov npua nraud nkawd rov qab coj mus muag mas tej zaum nkawd yuav tau nyiaj ntau thiab. Ces ob tug txiv tub ntawd tseem thiaj li cab leej tug txiv nees xob ntug ntug tuaj mus, nkawd yuav cab tuaj mus thauj tej nyuag nras ntag. Thaum lub sij hawm ob tug txiv tub ntawd nkawd tau npaj zoj zeeg tau thiab nkawd tau xav tau li ntawd ces nkawd thiaj li tseem muab xub kev tuaj. Tab sis nkawd kuj tsis tau paub zoo hais txog ntawm ncua kev ntawd thiab. Ces thaum nkawd yuav tuaj mus los nkawd yeej tsis yog hais tias yeej tsis laij caij nyoog yeej tsis saib seb hnub nyoog puas zoo li. Nkawd yuav tuaj ces nkawd tseem cia li npaj tsuag tsuag ces nkawd cia li tuaj lawm xwb. Nyob rau tag kis sawv ntxov ntawd ob tug txiv tub no kuj npaj ntxov ntxov thaum nyuam qhuav pom kev txoog xwb, ces nkawd twb cab ib leeg tug txiv nees xob ces nkawd twb tuaj mus lawm. Nkawd tuaj tuaj mus ib hnub ces nkawd kuj tuaj mus txog rau puag nraum ib co liaj, nyob rau nraum cov liaj nraud mas ntxim li yuav yog ib co kwv tij Nplog tuaj ua lawm. Tab sis cov kwv tij Nplog ntawd mas lawv cov zos kuj tsis nyob ze ntawm cov liaj ntawd thiab. Ntshe lawv cov zos nws nyob nws ib qho lawv tsuas yog tuaj ua liaj rov qab xwb. Ob tug tuaj mus txog rau puag nraum lub liaj nraud tab tom yuav cuab taw toj nce mus lawm rau puag nraum lub roob Phu Fab Noom Phim xwb. Nce nto ib lub nyuag nyuam roob ntawd ces mam li mus cuab rau lub roob Phu Fab Noom Phim ntawd. Tus leej txiv tseem thiaj li hais rau tus tub hais tias, Ab me tub, tsam no wb los txog ntawm no los zoo nkaus twb yuav tsaus ntuj lawm thiab, wb yuav mus tom ntej los nyob ib tsam ho tsis muaj chaw pw, Ces ho tab tom tom thawj muaj Nplog lub niag tsev lawj no thiab ces wb mus pw ntawm Nplog niag tsev liaj no xwb, es kaj ntug tag kis tso wb mam li mus. Ob tug txiv tub nyob rau hmo ntawd ces nkawd thiaj li tau los mus pw nyob rau ntawm Nplog lub tsev liaj ntawd. Ob tug pw ib hmos los kuj ntsiag to tsis muaj dab tsi thiab. Kaj ntug tag kis hnub tom qab ob tug ua tshais noj tsuag tsuag tag nrho, nyuam qhuav pom kev dawb pes vog, tej nyuag nas noog ces nyuam qhuav pib quaj zom zaws xwb. Ces ob tug txiv tub twb taug kev thiab muab xub kev rov qab tuaj mus rau puag nraum zos Hmoob lawm. Ua li cas ob tug taug taug kev los mus txog ntua rau ntawm lub taw roob Phu Fab Noom Phim ntawd, tus leej txiv yeej hnov hnov lawv tham txog hais tias nyob rau ntawm lub roob ntawd no mas yeej yog ib lub roob uas muaj dab muaj tsov heev. Tab sis txoj ncauj ke ntawd no ces thaum ub lawv twb tuaj mus mas lawv yeej teb ncaj qha plhua plaws rau puag saum lub roob ntag, ces yeej phua kiag nruab nrab ntawm lub roob Phu Fab Noom Phim ntawd ces mam ntxeev sab nraud. Yog hais tias koj cia li mus nce nce ncaj ncaj ntawd rau saud no mas ib nyuag zes zog. Tab sis tom qab thaum lawv tuaj tuaj ces muaj muaj dab muaj tsov, muaj muaj paj ntxoog los mus tav lawv kev thiab lawv raug raug tsov tom. Ces cov kwv tij Hmoob lawv tseem cia li ntshai tsis tau luag yuav tuaj mus ncaj qha phua kiag lub plawv roob ntawd. Ces lawv tuaj txog ntawm lub taw roob ntawd ces lawv yuav tau tshuv raws lub taw roob Phu Fab Noom Phim ntawd es ncig ntawd rau sab nraud ces mam rov qab los sab nraud los, mas los mus li ntawd no ces ib nyuag deb zog. Ob tug txiv tub los mus txog rau ntawd ces tus leej txiv tseem thiaj li hais rau tus tub hais tias, Ab me tub, wb niag maj ke thiab ces yog wb yuav mus qhov no lug puag nraud mas ntshe yuav deb. Ces wb mus ib hnub no mas tsaus ntuj mas xyov wb puas tau txog rau nraum Hmoob zos no yog tias wb yuav mus txoj kev lug roob no. Ho yog hais tias wb mus raws lawv txoj kub qub kev es nce ncaj qha qhov no rau saum roob es ntxeev no sab nraud mas ze xwb. Nyaj ib nyuag tsam tav thaj tsam li 4 moos cov neeg los liaj los teb los xwb ces nyaj wb mus txog nraum Hmoob zos lawm. Vim qhov no saud no mas ncaj ncaj ces ib nyuag nce toj zog, tab sis mas ncaj qha no saud ces ntxeev roob sab nraud xwb ces tsis deb rau nraud ces twb txog Hmoob zos lawm thiab. Ho yog wb yuav tshuv sab tom no mus rau lawv txoj kev uas lawv lug no mas ntshe yuav deb heev, vim tshuv no rau puag tim cov roob tid ces mam rov qab tuaj tid tuaj. Ces seb wb yuav mus qhov twg. Raws li kuv xav mas tej nyuag no ntshe lawv lam dag xwb. Nyaj yuav tsis muaj dab muaj tsov npaum ntawd ces wb cia li ncaj qha qhov no saud xwb tsis hais dab tsi ntau li ntag. Txoj kev no tau ntev no twb tsis muaj neeg mus lawm, wb mus kiag xwb. Tus leej txiv no los yog ib tug niag neeg uas npav yooj yooj yim thiab. Ces tus tub los kuj tsis paub dab tsi thiab lauj, thaum ntawd tus tub ces ntshe nyuam qhuav li 26 27 xyoo ntawd xwb. Tus leej txiv ua ntej hlo ces tus tub tseem lawv qab ces ua li cas ob tug txiv tub nyuam qhuav cuab taw toj nce kiag ntawm lub roob Phu Fab Noom Phim ntawd, mus txog ntua rau puag saum laj roob, nyuam qhuav nce lub roob nto plaws rau saum laj, tab tom yuav cuab nqis hav ntawd rau puag sab nraud xwb. Ua li cas thaum ob tug nce toj tuaj mus ntawd mas ntshe tsuas tav thaj tsam li 10 moos ntawd, tej nyuag nas noog ces tseem noj tsis txiv quaj zom zaws. Ua li cas ob tug nce mus nto plaws rau saum roob saud xwb ces ua li cas zoo nkaus li cia li muaj ib tauv huab dub dub los mus ntim kiag lub hnub. Ces ua li cas cia li tsaus zus tsaus zus tsaus zus li lawm ntag, zoo nkaus li ntuj yuav los nag li lawm. Tus leej txiv thiaj hais rau tus tub hais tias, Ab me tub, ua cas ntuj dub ua luaj ne? Tsis yog ntuj yuav los nag ho. Wb cia li maj nrawm nroos mus na, nyob ib tsam ntuj los nag ces kev nplua thiab wb yog mus tsis taus lawm. Tus leej txiv nyuam qhuav hais li ntawd ces ob tug taug kev nrawm nroos ntshe nyuam qhuav mus li ib nyuag quav tsev tom ntej xwb. Ua li cas thaum ntawd ces cua cia li hlob hlob fiv ntws tas zog zoo nkaus cia li tsaus zus tsaus zus, ua cas cia li tsaus ntuj kiag tsis pom kev li lawm lauj. Thaum no tus leej txiv los yeej ua rau tus leej txiv ces hlwb khiav rov qab qees li, xav zoj hais tias, Ab, tsis yog tias tsaus ntuj lawm ho. Ua li cas wb nyuam qhuav nce nrad tuaj mus nto roob xwb tseem tsis tsaus ntuj lawm ne? Yog hais tias tsaus ntuj lawm ces ntshe yuav tau pw no ib hmos tso lauj. Ua li cas puas tas xav tias ntshe ntuj yuav los nag xwb no, ua li cas tsam no ho tseem sis yuav tsaus ntuj lawm thiab. Ces cia wb pw no ib hmos tso los me tub lauj. Thaum no ob tug txiv tub thiaj li los mus rauv tsuag tsuag tau ib lub cub tawg ces ob tug tseem muab ob tug txiv nees khi rau ntawm ib tsob nyuag ntoo. Ob tug txiv tub thiaj los mus npaj ua hmo noj no. Ua cas tib pliag zoj ntawd xwb cua fiv ntws, ua cas ob tug txiv nees ces tshuab plig pleg plig pleg ntawd lauj. Cuag mus nkaus li ib tug dab tsi twb yuav muab ob tug txiv nees ntawd mos rau ntawd ntag. Ob tug txiv nees los mus txog ces cia li tshuab plig pleg plig pleg ho nti ua lim ua lob hlua mas tshuav tus xwb. Thaum no ces ob tug txiv tub ntawd los yeej tsis nqa ib rab phom li thiab, vim niag tuaj mus ua lag ua luam ntawd xwb koj yuav nqa phom tuaj niag khuam khuam kev, nyob ib tsam phom ho lam hlis ces ho raug yus thiab. Ces ob tug yeej yog hais tias txib leej ib rab nyuag riam xwb. Thaum no ces ua cas nees pheej tshuab tas zog lauj. Ob tug txiv nees mas ua heev li heev xwb ces thaum no tus leej txiv yeej tsis paub hais tias xyov yuav ua dab tsi li lawm lauj, xyov yuav muaj dab tsi los mus thab ob tug nees ntawd li lawm. Tus leej txiv thiaj li taws ib niag teg tsau ntawd mus saib saib tag los tsis pom dab tsi thiab. Ua cas tus leej txiv nws qhuav los mus zaum ntua tom no xwb ua cas tam sim no tsuj khaub nrov rhib rhuaj rhib rhuaj nrad los. Ua cas los mus tshwm plaws rau ntawm qhov lub qhov cub ntsa ntsa ntawd no yog tib tug yawg kwv tij Hmoob, ntshe tab tom li 50 lub xyoos ntag, hwj txwv dub nciab, tib tug hnav ib ce khaub ncaws los los av qub qub tas zog, kwv ib rab phom Hmoob thiab, tab sis rab phom Hmoob ntawd zoo nkaus twb xeb xeb tsawv lawm. Ua cas tus yawg kwv tij Hmoob los mus txog ntawd ces luag ntxhi rau nkawd ob tug txiv tub no ntag. Tus yawg kwv tij Hmoob txawm thiaj li tsa ncauj hais rau tus leej txiv hais tias, Au, nej ob tug txiv tub yuav tuaj mus lawm qhov twg? Nej yuav tuaj mus plob tua hav zoov los yog nej yuav tuaj mus dab tsi ua cas neb ho tuaj mus txog ntawm neb thiab? Tus leej txiv ntsia ntsia tus yawg kwv tij Hmoob ntawd tag ua cas txawv ua luaj ne. Tus yawg kwv tij Hmoob no ua cas khaub ncaws yuav mus lo av tag thiab zoo nkaus rab niag phom ntawd twb xeb xeb lawm, ua cas nws tseem kwv thiab? Tus leej txiv thiaj li teb rau tus yawg kwv tij Hmoob ntawd hais tias, Au, wb yuav tuaj mus lawm rau puag nraum Hmoob zos nraud xwb, wb yuav tuaj mus ua lag ua luam no. Tab sis mas wb tuaj mus txog ntawm no ces zoo nkaus li tsaus ntuj lawm ces wb yuav tau pw ntawm no ib hmos tso, es tag kis wb mam li mus. Es koj ne, koj ho tuaj mus dab tsi ua cas koj ho los txog ntawm koj thiab? Es qhov no puag nraum zos Hmoob nraud puas tshuav deb, koj puas yuav tuaj puag nraum zos Hmoob nraud tuaj? Ua li cas tus dab tsov txias uas tus yawg kwv tij Hmoob los ntawd luag luag hais rau ob tug txiv tub no hais tias, Au, yog li ces zoo kawg. Kuv los kuj nyob tsis deb no thiab tiag, kuv nyuam qhuav tuaj puag nraum zos Hmoob nraud tuaj, es kuv tuaj mus laij hav zoov no, tab sis mas ua cas tsaus ntuj li neb hais lawm thiab, ces pom neb rau rau taws ces thiaj los mus xauj na has cas yog neb. Es yog tias neb tsis xav li cas no ces hmo no kuv kuj thov nrog neb pw no, vim tuaj los niag maj maj ces nqa tsis tau teeb tais rauv taws thiab. Es ntshe hmo no yuav tsis muaj dab tsi rauv taws ces thov nrog neb pw ib hmos, es tag kis yog tias neb ho mus lawm rau puag nraum Hmoob zos lawm los kuv mus laij hav zoov ib pliag xwb ces kuv twb yuav mus tsev lawm thiab. Tus leej txiv ntsia tus yawg kwv tij Hmoob ntawd tag, ces tus leej txiv tseem hais tias, Ab, yog pw ces pw xwb los mas, yus tib co kwv tij Hmoob, Hmoob neej Hmoob tsav xwb ces pw ces pw xwb. Ua cas tus yawg dab tsov txias ua neeg ntawd tseem los mus zaum tib pob ntawm ntug cub. Zaum zaum ntawd tus leej txiv zaum pem hauv ntej ho tus tub nyob rau nram qab. Es ntshe tus yawg dab tsov ntawd nws ua khawv koob thaiv tus leej txiv qhov muag, tus tub zaum nram qab ntshe nws tsis nco qab ras txog lawm los ua cas. Zaum zaum ib pliag zoj tus tub ntsia no, ua li cas tus yawg kwv tij Hmoob ntawd yuav txawv ua luaj li. Pom nws tuaj ib tug niag ko tw mas txaij nraug khab cuag tus ko tw miv ntag tab sis mas loj loj luaj nkaus coj npab. Ua cas tsuas pom hais tias fiav sawv sis tod fiav sawv sis tod, nplawm nplawm niag qab cub ntawd ces twb dus tag li. Tus tub ntsia ntsia no, tus ntawd ntshe tsis yog ko tw dab tsi lawm lauj, ntshe yog tsov lawm lauj, vim loj heev thiab txaij heev. Thaum no ces tus tub pib ntshai lawm lauj, tus tub xav hais tias, Ab, cas txawv ua luaj ne. Tus tub yuav hais qhia tus leej txiv los ua li cas tus yawg kwv tij Hmoob ntawd tseem nyob ntawd thiab ces tsis zoo qhia thiab. Thaum no tus tub thiaj li hais rau tus leej txiv hais tias, Txiv, koj ib nyuag txav tom ntej na, kuv hais dab tsi rau koj. Tus leej txiv thiaj li ib nyuag txav tom ntej ces tus tub khoov kiag mus, maj mam mus ntxhi rau tus leej txiv pob ntseg hais tias, Txiv, koj sim ntsia seb ua li cas tus yawg kwv tij Hmoob ntawd yuav txawv ua luaj li. Kuv ntsia mas pom nws tuaj ib tug ko tw txaij nraug kha mas pheej fiav yawv yiag rau ub rau no ntag, es koj niag koj puas pom? Tus leej txiv ntsia tag los yeej tsis pom dab tsi thiab. Tus leej txiv thiaj teb hais tias, Ab, me tub, ua li cas kuv ntsia twb tsis pom dab tsi ne, yeej yog ib tug neeg ib tug kwv tij Hmoob xwb thiab, ua cas koj lam hais li koj? Tus tub thiaj teb hais tias, Kuv yeej pom tiag tiag li hos txiv. Ua cas thaum tus tub nyuam qhuav hais li ntawd tag xwb, tus yawg kwv tij Hmoob yog tus dab tsov ntawd tam sim teb ntua hais tias, Au, me tub, txhob xav li koj. Kuv tsuas yog ib tug neeg tuaj mus laij hav zoov xwb, nyaj ti tsis tim kuv yuav yog ib tug dab tsov li koj. Es txhob xav dab tsi li koj, txhob hais li koj. Tej nyuag no nws yuav muaj dab tsov, tej hav zoov no ces peb niaj hnub tuaj mus yos. Peb lub zos twb nyob tsis deb nraud, lub roob no laug kawg sab tod ces peb lub zos nyob sab tod xwb. Es peb cov kwv tij Hmoob tod ces peb niaj hnub tuaj mus tua nas tua noog saum no, tuaj mus laij tas li. Tej hav zoov no nws yuav muaj tsov los ua cas mus xav dab tsi li koj, txhob ua siab yau li koj mas. Tus dab tsov ntawd hais li ntawd tag rau tus tub ces tus tub tseem cia li ntsiag to lawm thiab. Ua li cas nyob nyob tib pliag zoj ntxiv xwb ces tus dab tsov txias neeg ntawd xam nwj nuv rau ub rau no. Ua li cas pheej ntsia ntsia tus leej txiv tag. Thaum no tus leej txiv ntsia ntsia, Ob, tus yawg kwv tij Hmoob no cas txawv luaj li lauj. Tus leej txiv mam ram dheev txog hais tias, Ob, nws twb yeej kheev hnov neeg tham tham qhia rau nws lawm hais tias nyob rau ntawm lub roob Phuv Fab Noom Phim no mas cov dab tsov no mas tsis yog cov tsov qus dog dig na, yog ib co dab tsov uas muaj khawv koob thiab yog ib co dab tsov muaj tsab peev xwm txia tau los mus yog neeg xwb, mas yuav ua dab tsi los kom xyuam xim saib kom zoo zoo. Thaum tus leej txiv ram dheev txog li no ces ob, tus leej txiv thiaj poob siab nthav xav zoj hais tias yog lawm lauj. Tus ntawm no yog hais tias tsis yog Hmoob tiag ces yuav tsum yog ib tug dab tsov uas nws yees siv thiab txia los mus yog neeg lawm xwb. Thaum no tus leej txiv tsis pom qab ua txog twg, tus leej txiv ua tib zoo ntsia ntsia tag, ob, tus no txawv heev, tej tes tej ces tuaj plaub ntsws hnas xwb. Tus leej txiv mam li ntsia ntsia zoo zoo no, ua li cas pom zoo nkaus nws tuaj niag ko tw txaij nrau kha yog ko tw tsov tiag lauj. Ces tus leej txiv tsis pom qab ua txog twg, tus leej txiv thiaj li muab kiag niag rab phom Hmoob ntawd coj los mus ntsaws kiag tib lub laj kauv rau hauv, muab cev rau tus dab tsov ntawd, hais rau tus dab tsov ntawd hais tias, Ob, phooj ywg, koj puas nyiam haus yeeb nkab thiab? Yog koj nyiam haus yeeb nkab thiab no ces kuv hlawv yeeb nkab rau koj haus yom. Es niag twb tuaj cua thiab tsaus ntuj lawm ces haus yeeb nkab tso mam pw. Tus tsov ntawd ntsia ntsia, ob, yuav tsis txais los tsis khwv thiab lam txais lauj. Tus tsov ntawd thiaj li txais nkaus lub ntsis phom ntawd muab coj los mus npuav kiag ntawm qhov ncauj. Thaum no tus leej txiv thiaj li tib qib nra nrau poob hav yeem lug. Ua cas tus tsov ntawd txham txham xwb, fu fu qa ob peb teg los ntig kiag tau los tib lub laj kauv rau pauj ntawm ib sab ntug cub thiab luag luag tag xwb. Tus leej txiv saib soj, ub, tsis tau lauj, tus no yog ib tug dab tsov lawm tiag. Tus leej txiv kuj hnov lawv tham tham hais tias yog yuav kom lub mos txwv tua tau dab tua tau tsov mas yuav tsum yog muaj ib ntsia pob kws liab thiab ib lub quav ciab ntsaws rau hauv mas seb tua puas yuav tau xwb. Ces tus leej txiv nws kuj npaj tau me ntsis me ntsis thiab thiaj li muab kiag lub pob kws liab ntsaws kiag thooj quav ciab rau hauv tswm tsuag tsuag tag nrho, rov qab cev kiag rau tus yawg kwv tij Hmoob ntawd thiab hais rau nws hais tias, Ob, phooj ywg, rov qab haus ib kab no ntxiv seb ua cas zoo nkaus kab puas tag tsis tshua pov khawv, es sim haus kab no ntxiv soj. Tus dab tsov ntawd rov qab txais nkaus tus leej txiv qib hlo phom na tua tib teg nrov poob hav mas yeem lug xwb. Ua cas thib no ces tib teg ua tus tsov ntawd sawv tsees, ua rau tus tsov ntawd cia li txham txham ho maub tsib ruaj tsib ruaj tsib ruaj ntawd rau nram kwj ha lawm. Ua cas thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb ces cua cia li fiv ntws ho zoo nkaus li tej ceg ntoo saud ces poob pig poog pig poog ho suab tsov ces nyooj laws lauj. Ua li cas suab tsov cia li nyooj laws ncig pem tej roob pem lawm ntag. Thaum lub sij hawm ntawd tus leej txiv mloog cov suab tsov ntawd quaj no, ua cas zoo ntxim li lub hav zoov no mas tsis yog hais tias muaj tib tug tsov ntawd xwb. Lub hav zoov no mas ntshe ntxim yuav muaj txog li kaum tawm tus tsov lauj. Thaum no tus leej txiv thiaj paub hais tias, Ob, zaum no ces yuam kev loj lawm lauj. Tos hnov hnov lawv tham tham hais tias ntu kev no mas yog ib ntu kev phom sij heev mas yog tiag lauj. Es zaum no xyov puas yuav muaj hmoo dim tau rov qab li lawm, vim ib txoj khawv koob tiv thaiv dab txeej dab qus los tsis muaj, ho dab tsi los tsis muaj li thiab, xyov yuav ua li cas lauj. Ua li cas tib pliag zog ntawd xwb, ces ua li cas tus leej txiv ntsia zoj rau tos hnov tsuj khaub khib khauj khib khauj khib khauj tos los mus. Ua cas los mus tshwm plaws ntawd yog tib tug txiv tsov mas loj li loj, duav mas saj ceem, taub hau pam thawj laws xwb. Ua cas tus tsov ntawd cia li zam zis tod los mus, tab sis nws los mus txog ntawd zoo nkaus pom lub qhov cub ci ci ntawd ces nws kuj ntshai lub qhov cub thiab. Zam zis tshuv zoj pem, zam zis tshuv zoj nrad, yuav dhia los mus mos ob tug txiv tub no ntag, tab sis mas zoo nkaus li tus tsov ntawd nws pheej tseem ntshai lub qhov cub ci ci ntawd xwb. Ua cas tib pliag zog ntawd xwb ces tus tsov ntawd cia li tib caws qia pem los mus o nkaus tau tus tub. Hnov tus tub quaj las tib sam rau tus txiv hais tias, Txiv, pab os! No xwb ces ua li cas tsib ruaj tsib ruaj tsib ruaj ntawd rau puag nram kwj ha lawm lauj. Ua rau tus leej txiv chim siab thiab npau taws heev los tsis pom qab ua txoj twg. Thaum no tus leej txiv thiaj xav zoj hais tias zaum no tsis tau, txawm yuav nyob ntawm lub hav zoov no los ntshe yuav kawg tuag xwb. Ces cia caij tus txiv nees no tso, sim sam nees ntws khiav mus seb puas yuav dim xwb lauj. Tus leej txiv thiaj li tib plhaw sam nkaus nws tus txiv nees. Tus leej txiv nplawm sis nws tus txiv nees ces ua cas nees cia li quaj hee laws ces tus leej txiv tsuas yog tias tawm tib teg nyuag tsaus me me es ntsa puj pauv kom phov teb pom ntawd ko taw xwb. Ces ua cas tus leej txiv cia li caij tus nees ntawd ces cia li tuam phov ntws ces hnov suab nees quaj hee laws xwb. Ua cas tus nees khiav khiav mus hla plaws ib lub roob rau sab tid. Ua cas hnov kiag ib lub suab hu kiag tim qub qab tuaj, zoo nkaus li yog nws tus tub lub suab lawm ntag. Tuav kiag nws txiv lub npe thiab hu kiag tib suab hais tias, Txiv, tos kuv thiab os. Ua cas tus leej txiv mloog no lub suab tias yog nws tus tub lawm los sav. Tus leej txiv nres hlo nees xav zoj hais tias, Ua, tsis yog hais tias kuv tus tub nws rov qab sawv los mus lawm hos, es ntshe tus niag tsov ntawd tom sawv lawm kuv tus tub hos. Nres zoj xav li ntawd mloog zoj ua cas hu ob suab ntxiv thiab. Tus txiv mam ram dheev hais tias, Ub, tej zaum ntshe tsis yog lauj, ntshe tus dab tsov ntawd nws siv khawv koob los yog nws txhob txwm hu kuv lawm xwb. Tus leej txiv cia li caij kiag tus nees ntawd tuam phov ntws ces ua li cas khiav khiav mas tus leej txiv yeej mloog hais tias nws tus txiv nees yeej khiav los mus dhau ob peb lub roob lawm ntag. Ua li cas khiav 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 ces khiav khiav los mus txog ntawm ib lub roob, tus leej txiv ntsia sab tid no ua cas zoo nkaus li pom kaj kaj sab tid. Thaum no ces tus leej txiv thiaj li zoo siab hais tias, Ub, cia khiav mus kom txog tim qhov kaj kaj tias seb zoo cas xwb lauj. Tus leej txiv thiaj li tuam phov ntws caij kiag nws tus txiv nees ntawd mus txog ntua sab tid no ua li cas sab tid ces ho tshav ntuj nrig. Tus leej txiv rov qab tig kiag tuaj mus ntsia sab tim lub roob Phuv Fab Noom Phim tid, ua cas lub roob tid ces muaj kiag ib tauv huab dub dub los mus ntis kiag rau puag saum lub hnub. Kiag sab tid ces zoo nkaus li ntuj ntxhoo ntxhoo thiab ntuj dub nciab xwb. Ho hla kiag lub kwj ha los mus rau lub roob sab tim no no ces ua cas ho tshav ntuj nrig. Ntshe nyuam qhuav tav thaj tsam li 11 moos yuav tav su ntawd xwb, hnov tej nyuag kab noog ces quaj ntsoog nrooj. Thaum no tus leej txiv thiaj paub hais tias, Ob, wb raug dab tsov mooj lawm lauj. Ntshe wb tuaj mus nce rau saum lub roob Phuv Fab Noom Phim saud wb raug dab tsov mooj lawm. Thaum lub sij hawm no tus tub los kuj raug tsov muab rau puag saum roob saud lawm thiab tus leej txiv chim siab heev. Tam tseeb twb tuaj mus ua lag ua luam xwb ua cas tseem ua rau tus tub raug tsov tom lawm thiab. Ces tus leej txiv nws kuj yuav tsis tau luag rov qab lawm ces nws cia li ua tiag maub los mus txog rau puag nraum Hmoob zos. Nws cia li caij nws tus txiv nees ntawd los mus, ces los mus txog ntua nraum Hmoob zos tab tom tav li 4 moos cov neeg nyuam qhuav los liaj los teb los tshwb tshaws, pom cov neeg ces nyuam qhuav sib nthe zawm zaws los liaj los teb los xwb. Tus leej txiv thiaj los mus thov tau tsev so rau ntawm ib yim Hmoob, kuj yog ib yim kwv tij Hmoob Yaj. Tus txiv tsev ntawd mas yeej laus tawm li 50 lub xyoos lawm thiab, ntxim li yuav yog ib tug neeg uas paub tab hnov xaiv lawm thiab. Thaum no tus leej txiv thiaj los mus tham tham qhia qhia rau tus txiv tsev Hmoob ntawd mloog tag, ces tus txiv tsev Hmoob ntawd thiaj li hais rau tus leej txiv no hais tias, Ob, neb ob tug txiv tub mas neb yuam kev loj lawm lauj. Yog vim li cas neb ho tuaj mus nce rau saum lub roob Phuv Fab Noom Phim saud no mas? Yeej ib txwm hnov luag cav cav hais tias saum lub roob saud mas muaj dab muaj tsov heev, mas tom qab thaum uas lawv tuaj tuaj mus saud pheej muaj dab muaj tsov los mus tom lawv raws li koj hais ntawm koj, ces lawv tsis tau luag los mus saud lawv thiaj li tshuv ib txoj kev ncig roob puag tim cov roob me tid los lawm xwb. Ua cas neb ho tsis tuaj txog ntawd? Tus leej txiv thiaj hais tias, Ob, wb xav hais tias tuaj txog ntawd deb heev, ces cia wb tuaj txoj ncaj kom ze no. Vim kuv los kuj hnov lawv tham tham nyuag doj nyuag dig xwb, ces kuv kuj xav tsis txog hais tias lub roob ntawd yuav muaj dab muaj tsov tag npaum ntawd thiab. Es zaum no yuav ua li cas lauj, tsov tom kuv tus tub rau puag saum lub roob Phuv Fab saud lawm. Nyob hauv nej lub zos no puas muaj cov neeg txawj khawv koob thiab txawj tua cov dab tsov ntawd? Yog txawj no kuv thov thiab muaj nyiaj ntiav nej tso, nej nrog kuv rov qab mus tua kom tau tus tsov ntawd, vim tom tau kuv tus tub ua rau kuv chim siab thiab npau taws heev lawm. Tus yawg kwv tij Hmoob uas tus leej txiv no los mus so ntawd thiaj hais tias, Ntshe tsis tau lawm phooj ywg, vim cov dab tsov nyob rau saum lub roob Phuv Fab Noom Phim saud mas txawv tshaj cov dab tsov nyob lwm lub roob na. Cov dab tsov peb kheev pom thiab peb kheev mus ntsib tom tej hav zoov mas tsuas yog cov tsov qus dog dig xwb. Yog hais tias nws tsis pom koj, koj xub pom nws ua ntej, koj rhuav phom tua mas yog koj rab phom ntawd zoo thiab koj yeej ntsaws laj kauv rau hauv no ces tus tsov ntawd yeej tuag xwb xwb li os. Tab sis cov tsov nyob rau tim lub roob Phuv Fab tid ces ua li cas phom tua yeej tsis nrov, tua yeej tsis raug li ntag. Thiab cov tsov tid mas muaj tsab peev xwm txias tau los mus yog neeg thiab. Nyob nyob ib nyuag tsam mas ua li cas lam pom muaj tib tug yog kwv tij Hmoob txawv txawv los mus tshwm ntawm tej, mas cov ntawd ces yog cov dab tsov ntawd cov txuj xwb na. Mas hauv peb lub zos Hmoob no ntau lub xyoo dhau los, peb yeej muaj ib co kwv tij Hmoob uas mus raug raug teeb meem rau tim lub roob Phuv Fab tid thiab, tab sis yeej tsis muaj ib tug neeg twg yuav kam mus kov tau cov dab tsov ntawd li. Nyob nyob ces muaj ib tug yawm txiv nyob ntawm peb zos no quav quav yeeb thiab nws yeej txawj txawj tso dab tso nyuj ciab npa fas kawg nkaus li thiab. Tus yawm txiv ntawd thiaj li mus sim no tab sis mas nws mus ces cia li tsis pom nws los lawm. Mas tsis paub tias xyov tus yawm txiv ntawd ntshe twb raug cov dab tsov ntawd muab tom tuag rau tim lawm los kuj tsis paub thiab. Ces ntawm peb lub zos Hmoob no mas yeej tsis muaj ib tug neeg twg uas yuav muaj tsab peev xwm thiab yuav kam mus tua cov dab tsov tid li na, vim cov dab tsov tid mas txawv heev li. Thaum no ua rau tus leej txiv ua tsis tau tes li cas ces ob tus leej txiv lam pw ib hmos kaj ntug tag kis sawv ntxov. Yuav ua lag ua luam los tus tub raug tsov tom tid lawm ces tsis qab siab li thiab, ces ua siab rov qab los mus tsev lauj. Tab sis yuav los mus ib leeg los ho tsis tau luag thiab. Nyob ib tsam los los mus txog tom tej ces ho yuav ntsib dab ntsib tsov dua thiab. Tus leej txiv ntawd thiaj li tau thov tus yawg kwv tij Hmoob nws los mus so ntawd hais tias, Yog hais tias nej lub zos no tsis muaj ib tug mus tua tau ces kav liam puas chawj. Tab sis kuv tus tub los raug tsov tom tid lawm, kuv tuaj mus ua lag ua luam tab sis mas tsis qab siab ua lag ua luam lawm. Ces kuv thov nej cov neeg hauv zos no li ob tug hluas tej es pab xa kuv mus kom dhau rau tim lub roob tid. Tab sis peb mus zaum no no ces peb mus txoj kev uas lug uas neeg mus mus tsis ua cas ntawd lawm xwb. Es tom qab thaum ob tug hluas xa kuv mus rau lub roob tid no ces kuv mam li muaj ib leeg ib choj ntiav nkawd es thov nkawd pab xa kuv. Ces tus yawg kwv tij Hmoob ntawd thiaj li mus nrhiav tau ob tug tub hluas yeej yog cov neeg paub paub tab ntawd thiab yeej paub ntu kev ntawd zoo zoo tas zog. Ces thiaj li caij leej ib tug txiv nees nrog tus leej txiv no xa nws los mus thiab ua nws khub. Ces ua cas los los mus txog rau puag tim cov roob uas hla lub roob Phu Fab Noom Phim ntawd los mus rov qab txog rau sab tom qhov ob tug txiv tub tuaj, ob tug txiv tub mus ncaj ncaj ntawd rau saud. Ces tus leej txiv thiaj li hais rau ob tug hluas hais tias, Neb xa kuv txog no xwb tau lawm, qhov no tod ces twb dhau lub taw roob no lawm ces nyaj tsis ntshai lawm. Tus leej txiv thiaj li thau tau ib leeg ib choj nyiaj muab cev rau ob tug tub hluas ntawd tag, ces ob tug tub hluas ntawd tseem thiaj li caij nees rov qab los mus lawm. Tus leej txiv rov qab caij nees mus mas nws yeej yog hais tias quaj thiab tu siab heev. Ib ke caij nees mus ib ke xav hais tias yog mus txog tom tsev yuav ua li cas mus tham qhia poj niam. Es yog tias mus tham qhia poj niam ces ntshe poj niam yuav cem heev. Ua cas yuav tsis txim txiaj, twb muaj txoj kev ntawd ua cas ho tsis mus txoj kev lug ntawd, npav lub yooj yim thiab ua lub uas tsis ntshai dab tsi yuav nce mus saum roob saud es ua qhov ze na has. Ua li cas txog thaum kawg tseem yog qhov nyuab lawm thiab. Tus leej txiv taug kev rov qab los mus pom lub tsev liaj uas nkawd tuaj mus pw ib hmos ntawd, mas tus leej txiv quaj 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 los mus saib nkawd tej me qub chaw pw ntawd. Tus leej txiv quaj quaj thiab hu hu tus tub hais tias, Me tub, ua li cas ib ntsais muag xwb es zoo li no lawm tiag, es xyov kuv yuav ua li cas li lauj. Tus leej txiv quaj quaj tas zog. Tus leej txiv thiaj li caij caij nws tus nees los mus txog rau tom zos. Thaum no tus leej niam ntsia no, Ua li cas ob tug txiv tub twb hais tias yuav mus ua lag ua luam li tsib rau hnub mam los no ua cas tam sim los txog ntawd lawm thiab? Thiab ua li cas ho pom tus leej txiv los tib tug qhov muag o w liab ploog los xwb ho tsis pom tus tub lawm. Tus leej niam twb yeej poob siab nthav lawm vim rau qhov ncua kev nraud mas yeej phov phov sij tas zog. Tus leej niam thiaj li tawm plaws los mus noog tus txiv hais tias, Koj txiv, ua li cas ho pom koj los ib leeg xwb es tsis pom wb tus tub lawm es yog wb tus tub ua li cas lawm? Thaum no ces tus leej txiv yeej tsis muaj zog yuav nqis saum tus nees los li, cia li tso cev poob nrov poog saud los rau hauv av, mam mam nkag nkag los mus zaum rau tom tog, quaj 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 txaus mam li hais rau tus leej niam hais tias, Koj niam, twb yeej vim yog kuv tsis txim txiaj mus txog rau puag nraum lub roob Phu Fab nraud, yeej muaj ib txoj kev lug uas neeg yeej mus mus du lug yeej tsis ua li cas. Tab sis kuv tseem xav hais tias txoj niag kev ntawd lug ntshe yuav deb heev. Yog wb yuav mus txoj kev lug ntawd mas ntshe wb mus ib hnub tsaus ntuj xyov puas tshwm nraum Hmoob zos. Ces cia wb mus txoj kev ncaj uas ncaj qha ntawd phua plawv saum lub roob Phu Fab saud, ntxeev lawm rau sab nraud ces nyaj tsuas tav thaj tsam li 4 moos xwb nyaj wb txog lawm no. Yog li no kuv thiaj li tau coj kuv tus tub wb mus ntawd ncaj qha rau saud no. Ua li cas wb mus txog saud ces ntshe wb raug dab tsov mooj lawm. Thaum wb mus txog ntua saud xwb ces cia li tsaus ntuj tsaus teb nti, wb kuj xav tias ntshe tsaus ntuj xwb no. Wb rauv tau ib lub cub tawg no ua cas cia li txawv txawv tas zog. Ces dab tsov twb los mus mooj tau wb ces tsov cia li tom tau kuv tus tub lawm xwb. Es muaj txoj hmoo kuv thiaj li tau txiav txim siab caij kuv tus nees khiav kuv thiaj dim lawm. Es yog ib qho tu siab kawg nkaus li os koj niam, tsis pom qab ua txog twg. Thaum no mas tus niam yeej yog tias chim chim siab tas zog vim nkawd ob tug niam txiv no los nkawd yeej yug tsis tau tsawg leej me nyuam li thiab. Yug tau ob tug ntxhais hlob twb mus yuav txiv tag lawm, ces tsuas tshuav tus tub ntawd nrog nkawd nyob lawm xwb, yeej yog uas nkawd hlub tshaj plaws tib tug twm tub xwb. Tab sis tus leej txiv tseem coj mus rau tsov tom lawm thiab mas tus leej niam chim heev. Tus leej niam quaj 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 thiab hais rau tus leej txiv hais tias, Koj txiv, koj txiv, kuv twb ib txwm cem koj hais tias ua lag ua luam kom ua tib zoo saib ua tib zoo xyuas, es tej me nyuam tseem yau thiab tseem ruam ruam nrog yus mus kom ua tib zoo nthe no ne. Ua li cas yus twb yog ib tug laus taws es twb muaj kev mus ho tsis mus tseem yuav maub hav zoov mus rau saum lub roob phu fab nraud thiab? Ua cas yuav mus ruam tag npaum? Neeg zej zog twb cav nroo ntws tias lub roob phu fab ntawd mas muaj tsov muaj dab heev, es ua cas tseem tsis zeem thiab tseem yuav mus thiab? Thaub os thaub, yog zoo li no ces wb tsis pom qab ua neeg li lawm. Yog tsis muaj kuv tus tub lawm ces kuv xum tuag xwb. Tus leej niam quaj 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 tau ob niaj peb hnub los yeej tsis zoo lub me siab li. Kwv tij thiab niam hlob txiv ntxawm thiaj li hais tias kav liam puas chawj, tuag tsis tuag los twb tuag lawm. Ib ntsais muag xwb ho zoo li ntawd lawm los kav liam puas chawj. Ua tau ob peb nyuag hnub ntawd ces tus leej niam thiaj li mam ib nyuag ua tau siab loj zog. Ces ua cas nyob nyob tau kiag li ib lub hlis tom qab xwb, ces lawv tseem cia li muab tus tub ntawd tso plig ces cia li tsum li ntawd lawm xwb. Txij kiag li thaum ntawd los mus ces tus txiv tsev ntawd tseem thiaj li tsum kiag txoj kev mus ua lag ua luam. Nws tseem tsis kam mus ua lag ua luam ntxiv li lawm vim tsuas muaj nws tus tub lawm. Ces nws cia li rov qab los mus nyob nrog nws tus poj niam ua liaj ua teb, rov qab mus cog nplej cog pob kws ua liaj ua teb noj dua lawm xwb. Ces ua li cas nyob nyob twb los mus tau ib nyuag lub xyoos tom qab ntawd, ces ua li cas nyob nyob ces tseem muaj ib tug yawg kwv tij Hmoob thiab ib tug laus pav Suav. Nyob rau ntawm tus yawg laus pav Suav thiab tus yawg kwv tij Hmoob ntawd mas nkawd tuaj puag pem ciam teb Suav tuaj. Mas tus yawg Suav thiab tus yawg Hmoob no, no mas nkawd txoj hauj lwm no ces yeej yog hais tias txawj txawj khawv koob tas zog ces tuaj mus tua tej nyuag dab tsov, tuaj mus tua tej nyuag dab phim nyuj vais tej. Nkawd kuj tuaj mus ncig ib lub zos dhau ib lub zos, es yog hais tias tej lub zos twg ho muaj dab tsov dab paj ntxoog, ces nkawd kuj tau tuaj mus nthuav nkawd tej txuj rau cov neeg ntawd saib seb cov neeg ntawd puas txaus siab ntiav nkawd mus tua. Ces nkawd kuj mus tua tej nyuag dab tsov dab paj ntxoog. Ces ob tug kwv tij Hmoob ntawd ua li cas lub xyoo ntawd ces tus kwv tij Hmoob thiab tus yawg kwv tij Suav ntawd tseem ncig ncig tuaj mus txog ntawm lawv lub zos Tsua Dais, uas yog ntawm Tub Nas Dab Ntxaug lawv lub zos ntawd thiab. Ua li cas ob tug tuaj mus txog rau ntawd ces ob tug tseem tuaj mus nrag ob tug tej txuj rau cov neeg zej zog ntawd saib, thiab tuaj mus tham qhia rau cov neeg zej zog hais tias nkawd mas yog ob tug neeg uas txawj txuj heev. Nkawd lub hom phiaj thiab nkawd txoj luag hauj lwm no mas yeej yog tias tuaj mus tua tej nyuag dab tsov dab qus, tuaj mus rhuav tshem tej nyuag dab paj ntxoog tej kom thiaj li tsis ua rau cov neeg hauv zos hauv raug mob raug ntsaj raug ploj raug tuag xwb. Es saib nyob ntawm lub zos Tsua Dais ntawd puas tseem tshuav tej lub hav zoov twg muaj dab muaj tsov lawm. Yog hais tias tseem muaj tej lub hav zoov twg muaj dab muaj tsov thiab, ces kom cov neeg zej zog ntawd yuav tsis hais ntau ntau lauj, pab ib leeg qho me ntsis nyiaj ua nqi rau nkawd xwb ces nkawd yuav pab cov neeg no mus tua. Thaum no ces cov neeg zej zog ntawm lub zos Tsua Dais ntawd sib sab laj hais tias, ab, nyob ze ob cag peb txhais ntawd mas kuj tsis muaj lawm thiab, tab sis mas tshuav nyob rau puag tim lub roob Phu Fab. Nyob rau tim lub roob Phu Fab Noom Phim tid mas yog ib lub roob uas muaj tsov coob heev, thiab tseem muaj dab paj ntxoog muaj ntau yam tsiaj phem heev. Ces yog tias ob tug no twb puas xeeb tuaj puag sab ciam teb Suav tuaj lawm ces cia ob tug no sim mus sim nrog cov tsov tid seb tua puas tau. Vim cov kwv tij Hmoob nyob ze ob cag peb txhais ntawd mas yeej raug tej teeb meem rau tim lub roob tid ua ntu zus los mus li. Ces cia kom ob tug kwv tij no tuaj mus sim seb puas yuav khw. Tab sis mas ob tug kwv tij, tus kwv tij Hmoob thiab tus yawg kwv tij Suav no ces nkawd ho tsis pom qab tuaj mus rau tim lub roob Phu Fab tid thiab. Thaum no cov tub hluas hauv zos hauv los yog tias cov kev txwj laus neeg hauv mas yeej tsis muaj ib tug twg yuav kam muaj tsab peev xwm coj ob tug neeg ntawd tuaj mus rau puag tim lub roob Phu Fab tid li. Vim lawv yeej paub zoo tias tuaj mus txog tid ces qhov uas yuav dim rov qab yeej yog tsawg tsawg xwb. Txawm ob tug ntawd yuav qhuas hais tias nkawd cov txuj zoo thiab nkawd txawj heev los yeej tsis tau luag nrog nkawd tuaj li. Vim lub roob tid mas cov dab tsov tid mas hlob heev, ces tsis muaj neeg kam tuaj li lauj. Thaum no Tub Nas Dab Ntxaug saib tus twg los tus co hau nto xwb. Tub Nas Dab Ntxaug thiaj li hais tias, ab, ua li no, yog hais tias nej ho tsis muaj neeg kam coj tus kwv tij Suav thiab tus yawg kwv tij Hmoob no mus tid los cia kuv mam coj. Es cia kuv mam sim coj nkawd mus seb nkawd tua puas tau cov dab tsov tid xwb. Yog tias nkawd mus tua tau no ces kuj yog ib qho zoo. Tom ntej no peb yuav tau mus nrhiav noj nrhiav haus rau tim lub roob tid thiab, vim lub roob tid mas muaj tsiaj coob heev. Es kuv mam li sim coj nkawd mus seb puas yuav mus tua tau cov dab tsov nyob rau tid. Thaum no Tub Nas Dab Ntxaug thiaj li tau npaj tsuag tsuag nws tej khoom. Ces nws tus yawg laug thiaj li hais rau Tub Nas Dab Ntxaug hais tias, me tub, koj mus no ces xyuam xim thiab coj nkawd mus qhia hais tias lub roob ntawd yog lub twg xwb ces koj rov qab los na, koj txhob nrog nkawd mus saud. vim lub roob ntawd mas yeej paub hais tias phom sij heev. Ces tub Nas Dab Ntxaug thiaj li tau txiav txim siab coj tus yawg kwv tij Hmoob thiab tus yawg kwv tij Suav ntawd tuaj mus. Ua li cas lawv tuaj tuaj mus ib hnub twb yuav tsaus ntuj. Thaum lawv tuaj mus txog rau puag tim lub taw roob Phu Fab tid ces twb tas thaj tsam 5 moos nas txheeb twb tuaj noj pob tsawb zawm zaws lawm. Lawv yuav cuab taw toj nce ntawd rau puag saum lub roob Phu Fab saud mas ntshe yuav mus li ib tav su thiab mas thiaj mus txog vim nce toj heev. Ces hmo ntawd lawv yuav tau pw ntawm taw roob ntawd ib hmos tso. Tab sis thaum lawv mus txog rau tid ces tub Nas Dab Ntxaug hais tias nws yuav rov qab los, los tus yawg kwv tij Hmoob thiab tus laus Pav Suav ntawd kuj tsis kam tub Nas Dab Ntxaug rov qab los lawm. Nkawd kuj hais rau tub Nas Dab Ntxaug hais tias tsis ntshai tsis ntshai tus hluas, wb cov txuj ntawm no mas yeej heev txaus lawm. Hais txog cov dab tsov dog dig xwb ces tsis txaus wb kov li os, txhob ntshai. Yog koj yuav cia li rov qab koj muab tso pov tseg no ces wb twb tsis paub tias qhov twg yog qhov muaj dab muaj tsov wb yuav ua cas nrhiav tau. Txawm li cas los ua lub siab loj, twb muaj wb nyob qhov no lawm. Yog hais tias mus raug teeb meem raug dab tsov dab tsi no ces koj nyob tom qab na, es cia wb mam li siv wb cov txuj thiab wb mam ua ntej ntaus thawj xwb. Tshuav koj coj wb mus thiab nrog wb mus xwb es peb mus ua ke. Thiab hais ib lo lus rau koj hais tias, tiag tiag mas wb lub hom phiaj no mas wb yog tuaj mus nrhiav cov tawv tsov thiab cov taub hau tsov no ntag, thiab cov kaus tsov na. Yog tias koj nrog wb mus nto rau saum lub roob saud peb mus tua tau cov tsov no, yog peb tua tau ntau tus, peb laws tau ntau daim tawv tsov, ces peb nqa rov qab los mus wb tuaj yeem faib kiag cov nyiaj ntawd rau peb sib npaug zos ntag, saib koj xav li cas. Thaum no ces tub Nas Dab Ntxaug xav xav, nws thiaj xav hais tias, ab, yog nkawd hais npaum no lawm ces mus los mus thiab. Ces hmo ntawd lawv thiaj li tau los mus pw ib hmos nyob rau ntawm taw roob ntawd kuj ntsiab moo to, yeej tsis hnov suab sab dab tsi thiab. Thaum lawv noj hmo tag ces tsuas hnov ib lub suab nyuag koos kaim quaj quaj puag nram kwj ha nce toj rau pem ces tseem cia li ntsiag lawm xwb. Ua cas kaj ntug tag kis sawv ntxov ces lawv tseem sawv ntxov cuab tib ntxo ntawd nce mus rau puag saum lub roob Phu Fab saud. Thaum lawv mus txog rau saud ces twb tav su tas thaj tsam 11 moos lawm. Ua cas thaum lawv mus txog rau saud lawv tseem tab tom yuav npaj su noj xwb. Ua li cas zoo nkaus cia li muaj ib tauv huab dub dub los mus thaiv kiag lub hnub ces zoo nkaus ntuj cia li tsaus zus tsaus zus tsaus zus lawm lauj. Zoo nkaus li yuav los nag tam sim ho cua daj cua dub ces fiv nplawm ntws, pom tej ntsis ntoo mas qaug pes coog rau ub rau no lawm xwb. Thaum no tub Nas Dab Ntxaug ntsia kiag tsis khwm lauj. Tsam no mas yuav tsum yog cov dab tsov no lawv mooj peb thiab lawv siv lawv tej txuj lawm xwb. Thaum no tus yawg kwv tij Hmoob thiab tus yawg laus Pav Suav ntawd lawv yeej hais rau tub Nas Dab Ntxaug hais tias, Ob, tus hluas, tsam no yeej paub lawm hais tias yog cov dab tsov no lawv siv txuj rau peb lawm xwb os, vim thaum peb tuaj mus txog no mas tseem nyuam qhuav tav su xwb. Tab sis txawm li cas los txhob ntshai, muaj wb nyob ntawm no lawm. Thaum no ces ob tug, tus yawg kwv tij Hmoob thiab tus yawg kwv tij Suav ntawd thiaj li fus tsuj tsuav tau ib qho nyuag chaw ntawd, thau tsuj tsuag nkawd tej twj ntawd coj los mus teeb tsuj tsuav rau ntawd. Tus yawg laus Pav Suav ntawd mas yeej nqa ib rab ntaj uas ntev heev, ntev nkaus li ib dag ntau ntawm ntag, yog tib rab loj heev hniav dawb paug xwb. Muab rab ntaj ntawd coj los mus txhom kiag ntawm hauv ntej ntawd los mus zaum kiag ntawd, txheev tsuj tsuav ib zaj khawv koob ntag. Tus yawg laus Pav Suav ntawd hais rau tub Nas Dab Ntxaug hais tias, Tus hluas, koj zaum twj ywm ntawm wb qub qab no, es koj ntsia zoo zoo na, txawm yuav muaj dab muaj tsov muaj dab tsi tuaj los xij peem ntag, wb mam li saib xyuas xwb, koj nyob twj ywm txhob ntshai li os. Ua cas tib pliag zog ntawd xwb ces cia li tsaus ntuj ntais lauj. Thaum no ces lawv tsuas yog hais tias taws cov tswm ciab ntawd cig cig lawm xwb. Ua cas tib pliag zog xwb tseem hnov tsuj khaub rhij rhuaj rhij rhuaj rhij rhuaj nrad los mus. Tshwm plaws no yog tib tug yawg thoob Hmoob laus li 50 lub xyoos ntawd, hwj txwv dub nciab, kwv rawv ib rab phom Hmoob thiab. Los los mus txog no cas tib tug hnav ib ce khaub ncaws mas qub qub los lo av, rab niag phom Hmoob ntawd los tib rab niag xeb xeb lawm. Tub Nas Dab Ntxaug ntsia ntsia tag ces tub Nas Dab Ntxaug twb paub hais tias tus nyuag no mas yuav tsum yog dab tsov txia los mus lawm xwb, tab sis mas kav liam puas chawj, ntsia seb tus yawg kwv tij Hmoob thiab tus yawg laus Pav Suav ntawd nkawd yuav ua li cas. Thaum no tus yawg kwv tij Hmoob uas nqa rab phom xeb xeb los yog tus dab tsov txia uas los mus txog ntawd, luag luag tag tseem hais tib lub suab laus ntxawv rau tus yawg laus Pav Suav hais tias, Ob tug kwv tij, nej yuav tuaj mus lawm dab tsi ua li cas nej ho tuaj txog ntawm no thiab? Tus yawg laus Pav Suav ntawd mas nws yeej nrog Hmoob nyob ces nws yeej hais tau lus Hmoob thiab, tab sis mas nws hais sis sis tas zog. Nws tseem teb ntua rau tus dab tsov ntawd hais tias, Peb peb tug ntawm no peb yuav tuaj mus laij hav zoov ua si rau ntawm lub roob no no, tab sis peb los mus txog ntawm no ua cas zoo nkaus tsaus peb ntuj lawm, es peb yuav tau los mus pw ntawm no thiab so ib hmos ntawm no tso, es koj niag koj ho yog twg twg ua cas koj ho los mus txog ntawm koj thiab? Tus dab tsov ntawd luag luag tag teb rov qab rau tus laus Pav Sua ntawd hais tias, kuv mas nyob tsis deb ntawm no, tab sis mas kuv tuaj mus laij tua nas saum no tab sis tsaus ntuj lawm, ces xyov kuv cov kwv tij lawv khiav lawv qhov twg tas li lawm lauj. Hu tus twg los hu tsis tau li ces ua cas tsoo tsoo los mus na has, pom ntsa ntsa tom no los mus xauj na has cas ho yog nej, es cas nej ho tsis rauv taws nej ho taws tswm ciab pawg lug li nej xwb? Tus yawg laus Pav Suav ntawd luag luag tag, hais rau tus dab tsov ntawd hais tias, Au, peb peb tug ntawm no mas peb tsis nyiam nte taws os, tsaus ntuj ces peb taws tswm ciab li no kom pom kev xwb, es zaum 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 ntawm koj muaj dab tsi mam tham. Tus dab tsov ntawd ncig ncig thiab teb hais tias, Au, kav liam, tau lawm, sawv no xwb. Ua cas ncig pem yuj yeev ntawd tus yawg laus Pav Suav ntsia soj, pom tib tug ko tw tsov txaij nraug kha nplawm fiav sawb sim rau ub rau no ntag. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb tus yawg laus Pav Suav yeej tsis hais dab tsi ntau li. Tus yawg laus Pav Suav txheev tsuaj tsuab nws ib txoj khawv koob, puab tsuaj tsuag tau ib tug nyuj ciab muab tuav zoo zoo ntawd xib teg yeej tsis pub tus dab tsov ntawd pom li ntag. Txheev tsuaj tsuag khawv koob tsa kiag tus nyuj ciab ntawd sawv tsees tso plhuav, ua cas tos tus dab tsov ntawd nco xwb nrov fwj dab tsi ya tuaj mus teb tav ua nws hnov tau hais tias npaum nkaus leej twg tho ib roob tau tib teb nws tav ntawd, cuag mus li cov tav hau ces twb dam tag li lawm. Ua rau tus yawg kwv tij Hmoob ntawd nyooj lawm tib suab, yuav xws li suab tsov kuj tsis xws, yuav thooj li suab neeg kuj tsis thooj thiab. Tsuas pom nyooj tib suab mas ris ruaj ris ruaj ris ruaj ntawd rau puag nram kwj ha lawm xwb. Ua cas tib pliag zog ntawd ces cua fij ntws, ua cas hnov suab tsov mas quaj nyooj lawm puag pem tej roob tuaj thiab puag nram tej kwj ha tuaj. Tus laus Pav Suav thiab tus yawg kwv tij Hmoob ntawd mloog kiag, ua, lub hav zoov no cov tsov no mas tsis yog tsawg na. Cov tsov no mas tsawg tsawg kawg nkaus, ntshe twb muaj ntau li 10 tus. Ua cas ib co nyooj pem hauv hav tuaj, ib co nyooj puag nram kwj ha tuaj thiab. Thaum no ces tus yawg kwv tij Hmoob thiab tus yawg laus Pav Suav ntawd ces rau siab ntso txheem nkawd cov khawv koob tas zog xwb. Ua cas tib pliag zog ntawd tseem pom dab tsi nrhiav nrov poog rau tod. Ntsia zoj no ua yog tib tug tsov txaij nruj kha nruab mas saj cees luaj nkaus ib tug txiv nees xob ntag. Tus yawg kwv tij Hmoob ntawd txheev tsuag tsuag nws ib zaj khawv koob, ua li cas thau nkaus tau tib daim tooj liab luaj nkaus li ob ntis. Txheev tsuag tsuag khawv koob tso plhuav daim tooj liab ntawd ya nrov fwj tom no tuaj mus. Ua cas pom los mus ntsia tib teb ib tsob ntoo tod mas tawg ntsooj ntxaws xwb. Hnov ib lub suab tsov nyooj laws tod xwb ua cas cia li ploj lawm thiab. Ua cas tib pliag zog ntawd luag luag tag nrho, rov qab los mus tshwm plaws ntawd yog ib tug yawg kwv tij Hmoob laus tsawv lawm thiab hwj txwv dawb paug ho txawv tus puag ta lawm. Tus yawg kwv tij Hmoob ntawd ces tseem yog yawg Npliaj Vwm ntag, yog tus tuam thawj tsov uas heev tshaj plaws nyob rau ntawm lub roob Phu Fab ntawd, thiab yog tus uas thaum ub Phob Xiam tseem nyob es Tub Nas Dab Ntxaug nkawd tau mus tawm tsam ib zaug ntawd. Thaum Tub Nas Dab Ntxaug pom dheev yawg Npliaj Vwm xwb ces Tub Nas Dab Ntxaug twb cim thiab nco tau hais tias tus ntawd zoo nkaus li nws twb nco tau tsuj tsawv lawm. Yawg Npliaj Vwm luag luag hais kiag rau tus yawg laus Pav Suav thiab tus yawg kwv tij Hmoob ntawd hais tias, Ob tug npawg, nej tuaj ntawm no los sav? Nej yuav tuaj mus yos hav zoov lawm rooj teb twg cas nej ho tuaj mus tshwm ntawm no? Tus yawg laus Pav Suav teb ntua hais tias, Peb txhob txwm tuaj nce saum lub roob no xwb, vim peb hnov lawv tham hais tias lub roob no muaj tsiaj loj coob heev, peb thiaj xav tuaj sim xwb. Yawg Npliaj Vwm luag luag hais rau tus laus Pav Suav hais tias, Zoo kawg zoo kawg, nej tuaj ces kuj yog qhov zoo kawg nkaus li thiab. Ua cas thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb yawg Npliaj Vwm luag luag tag nrho xwb, ua cas qhov muag cia li ciaj liab ploog tam sim ntawd, zim hniav zaig, ua cas nyooj lawm thaub qab ncho tod, khaub ncaws ntuag rij rej tod, ncaj ncaj ib ce yog tib tug tsov, tib caws qia tod los mus npuab nkaus tus yawg laus Pav Suav ntawd. Tab tom yuav los mus tom no ua cas tus laus Pav Suav ntawd tsawv nkaus nws rab ntaj ntawd, laj kiag tib teb tod tuaj mus. Ua cas thaum nws rab ntaj ntawd tuaj mus txiav tib teb yawg Npliaj Vwm tus tsov ntawd lub caj dab, ua cas ho nrov nrawj no xwb, cuag mus nkaus los mus txiav tau ib yav tog ntoo los yog txiav tau ib tug hlau xwb, nrov nrawj no xwb ua cas yeej tsis khaus tawv li ntag. Ua rau yawg Npliaj Vwm tib npaws tus yawg laus Pav Suav ntawd, tab sis nws muab sab tes los mus thaiv kiag. Yawg Npliaj Vwm tib kaug tau nws sab tes xwb npaws ob peb teg, Tus lau pav Suav ntawd txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob nqus sau lub nrig sab laug tod ntaus tib teb tod tuaj, ua rau Yeeb Nplej Vwm pov rhees rau nrad ntsub ntsub luag luag xwb. Ua li cas hnov nrov rhuaj tod los mus tawm plaws los mus, yog ob tug tsov loj li loj thiab. Thaum no tus yawg kwv tij Hmoob thiab tus yawg lau pav Suav thiaj sawv tsees tam sim ntawd, tuav kiag nkawd ob rab ntaj ntawm tes, txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob rau, tib suas nkawd sab tes ntshav si lawm, muab coj los mus so kiag rab ntaj ntawd ib lwm tag nrho xwb, ua rau rab ntaj ntawd mas ciaj liab ploog, cuag mus nkaus li koj muab hlawv kub kub hauv qhov cub dhau los ntag. Ua cas thooj txhib lub sij hawm ntawd xwb yawg Npliaj Vwm lawv cov tsov ntawd cia li tib plhaw cuam ya tod los mus, nrog tus yawg lau pav Suav thiab tus yawg kwv tij Hmoob ntawd sib tawm tsam rau ntawd. Pom lawv los mus sib tawm tsam ntawd tib pliag zoj xwb, ua li cas zoo nkaus cov tsov ntawd los txuj siab heev li yeej tsis raug dab tsi li. Thaum no lawv peb tug tsov los mus koom tawm tsam nrog nkawd ob leeg xwb. Tub Nas Neej Ntxaug nyob pem no ntsia zoj, yog hais tias yuav ntsia nkawd ob leeg ntawm no tawm tsam nrog peb tug tsov no xwb ntshe nkawd yuav muab tsis mus, vim tus yawg Npliaj Vwm no mas yog ib tug neeg uas txuj loj heev li. Yog hais tias tub Nas Neej Ntxaug tsis pab, nyob ib tsam nkawd ho raug peb tug tsov no muab tom tuag thiab. Thaum ntawd ces tub Nas Neej Ntxaug haj yam yuav nyuaj siab vim tshuav nws ib leeg lawm xwb. Thaum no yawg Npliaj Vwm thiab nws ib tug tsov ntawd tseem tab tom los mus tawm tsam nrog tus yawg lau pav Suav. Tub Nas Neej Ntxaug thiaj li txheev tsuag tsuag nws ib zaj khawv koob pem no, nqus zog nws lub nrig pem no dhia tib sab pem no mus. Ua cas tos ib tug tsov ntawd nco xwb dab tsi nrov fwj pem tuaj mus, hnov zoo nkaus ib nthwv cua nrov voog txias zias pem tuaj xwb. Ua cas tib teb tus tsov ntawd tav ua nws quaj nrov mlaug pov rhees rau nrad nrov poog ntsaws ib tsob ntoo nrad. Ua nws tsob ntoo ntawd mas co qi txoog ti nkaus saum ntsis, sawv tsees los ncab ncab ib ce ua cas hnov zoo hais tias tav dam tag li. Thaum no ces yawg Npliaj Vwm thiab tus yawg lau pav Suav ntawd nkawd ob leeg tab tom sib rho siav maj ceem kawg nkaus ntawd. Tub Nas Neej Ntxaug thiaj li ya plho los mus txawb ntua rau ntawm tus tsov ntawd ib sab, nqus zog nws lub nrig rov qab ntaus tib teb tod los mus thiab. Tus tsov ntawd sawv tsees nrov npoog ntawm ib sab ntawd nplooj lwg mas ya tshaws xwb. Tus tsov ntawd sawv tsees los mus txia ntshis los mus yog tib tug yawg kwv tij Hmoob loj siab ntshua thiab muaj hnub nyoog thaj tsam li 40 lub xyoo ntawd, luag luag los mus tawm tsam nrog tub Nas Neej Ntxaug. Thaum lub sij hawm lawv los mus sib tawm tsam sib ntaus ntawd tib pliag zoj xwb, ua li cas nyob rau ntawm ib tug tsov thiab tus los mus tawm tsam nrog tub Nas Neej Ntxaug ntawd, ces nkawd txuj kuj tsis siab pes tsawg. Kuj yog tias raug tub Nas Neej Ntxaug thiab tus yawg kwv tij Hmoob ntawd muab ntaus raug sab heev, tab sis hais txog ntawm yawg Npliaj Vwm mas yeej tsis tau li cas li. Tus yawg lau pav Suav ntawd yeej tua thiab txiav tsis tau tus yawg Npliaj Vwm ntawd li ntag. Nws rho nws rab ntaj loj loj ntawd tsuav los mus ob peb teg, los ua cas los mus hlais rau yawg Npliaj Vwm ces yeej tsis pom tsav to li. Pom plaub tsov mas tu pawg pem lug ntag, tab sis mas nqaij yeej tsis to ntshav tsis nrog li. Ua rau tus yawg lau pav Suav ntawd ces yeej yog tias kawg txuj kawg ci lawm thiab, vim nws siv nws cov khawv koob los mus tua npaum cas los ua cas yeej tsis kho yawg Npliaj Vwm tawv li thiab. Ho yawg Npliaj Vwm los nws yeej siv tag nrho nws cov txuj los mus tua tus yawg lau pav Suav ntawd heev kawg, tab sis mas yeej tsis kho tus yawg lau pav Suav ntawd tawv li thiab. Lawv los mus sib tawm tsam tib pliag zoj ntawd xwb, ua cas yawg Npliaj Vwm thiab tus lau pav Suav ntawd yeej tsis muaj ib tug twg yuav swb li. Thaum no tub Nas Neej Ntxaug thiaj li txheev tsuag tsuag nws ib zaj khawv koob, ua li cas tub Nas Neej Ntxaug thau kiag tau nws tus kaum ntxwv ntawm lub duav siv los mus, muab kiag nws tus kaum ntxwv coj los mus tuav ntawm tes tib plhaw pem ib yav cav pem, dhia kiag tib sab pem los mus xwb. Tos tus tsov ntawd nco xwb tub Nas Neej Ntxaug twb rho kiag tus kaum ntxwv ntawd los mus nkaug tib teb ntsia ntsees nws xub qwb, ua nws tus tsov ntawd hnov tias mob hlua thiab ntsim qhi xwb. Vim rau qhov tus kaum ntxwv ntawd mas yog ib tug kaum ntxwv foob lawm. Txawm yog tias tus neeg twg yuav txawj txuj npaum cas, los yog tias tus kaum ntxwv ntawd nkaug raug lawm ces yeej yuav hloov tsis laib qhov muag li, yeej yuav kawg tuag xwb xwb li. Ua cas tus tsov ntawd hnov tau tias mob hlua ntawm xub qwb, ua rau tus tsov ntawd qhov muag daj pes vog, tus tsov ntawd cia li vau nrov toog rau ntawd. Tub Nas Neej Ntxaug rho kiag tus kaum ntxwv ntawd ua rau tus tsov ntawd ntshav si lawm, cia li tus tuam tawv tshee mos mos ntawd xwb. Thaum no tub Nas Neej Ntxaug saib zoj yog tsis los mus pab tus yawg laus Pas Suav no tua yawg Npliaj Vwm, ces ntshe xyov ob tug no yuav sib ntaus mus txog thaum twg li, los xyov yog tus laus Pas Suav no puas yuav mus kov yeej yawg Npliaj Vwm thiab. Tub Nas Neej Ntxaug thiaj li txheev tsuag tsuag nws ib zaj khawv koob tod, thau kiag ntawm nws duav siv los mus, tau kiag ib tug niag moj zeej, yog muab cov niag khaub hlab coj los mus qhwv ntawd. Txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob rau tib cuam tod ua cas ya plho tod los mus xa tib nrig yawg Npliaj Vwm, plhus nws yawg Npliaj Vwm feej hlo rau tod. Ua cas tus yawg laus Pav Suav ntawd ntsia suab ua cas ho yog tib tug yawg kwv tij Hmoob dub dub tawv hauv loj loj siab siab, cas txawv ua luaj li. Tus yawg laus Pav Suav ntawd tsis tau pom dua thiab, thiab thaum lawv tuaj mas tsuas yog lawv peb leeg xwb ua cas ho muaj tus yawg kwv tij Hmoob dub dub loj loj ntawd thiab. Ua cas yawg Npliaj Vwm rov qab sawv tsees los mus, los mus tawm tsam nrog tub Nas Nab Ntxaug tus muaj zeej ntawd tib pliag zoj xwb, yawg Npliaj Vwm npawv nkaus tus caj dab npawv teb uas nws caj dab tu tag nrho poob rau pauj hauv. Ua cas txia ntshis los mus yog tib tug niag muaj zeej me me lawm xwb. Tus yawg laus Pav Suav ntawd thiaj li nqus zog nws rab ntaj pem rov qab dhia tib plhaws pem los mus, tsuav tib teb saud tuaj mus, yawg Npliaj Vwm ntsia zoj cas pom tib rab ntaj hniav dawb paug saud tuaj. Yawg Npliaj Vwm zam zog tom ntej tib teb nrov poog av mas ncho pes lug. Ua cas tub Nas Nab Ntxaug thiab tus yawg laus Pav Suav ntawd los mus tawm tsam nrog yawg Npliaj Vwm tib pliag zoj. Thaum no ua rau yawg Npliaj Vwm zog los kuj ntaug thiab nws tus kheej los kuj raug mob sab tsawv lawm thiab. Yawg Npliaj Vwm saib zoj ntshe yuav mob thiab kov tsis yeej lawm. Yawg Npliaj Vwm thiaj li thim hlo tod ua cas yawg Npliaj Vwm khiav sa lam mus nce hlo saum ib yav nyuag cav ntoo, rov quas nris nrov paum sab nrad xwb. Ua cas yawg Npliaj Vwm nyooj laws peb suab xwb, ruag ntawm puag nrad ces cia li ploj thiab pawv lawm. Thaum lub sij hawm yawg Npliaj Vwm thiab ib tug tsov ntawd rov qab khiav dim mus rau puag nram kwj ha lawm, ho ib tug ces kuj raug tub Nas Nab Ntxaug muab tua tuag rau ntawd. Ua cas thaum yawg Npliaj Vwm nkawd tau khiav dim rov qab lawm nyob nyob ib pliag zoj, zoo nkaus li lub ntuj ntawd mas rov qab kaj zus kaj zus kaj zus, mas rov qab pom kev kiag los mus no, lawv ntsia no ua li cas lub hnub ces nyuam qhuav ntseg saud tab tom tav nyas noj su xwb. Thaum no mas ua rau tus yawg kwv tij Hmoob thiab tus yawg laus Pav Suav ntawd mas yoob tag, xav tsis txog hais tias tub Nas Dab Ntxaug yuav yog ib tug neeg uas muaj txuj siab tag npaum ntawd thiab. Vim nkawd tsuas xav hais tias tub Nas Dab Ntxaug yog ib tug nyuag tub hluas dog dig xwb, yeej ras tsis txog hais tias nws yuav yog ib tug neeg muaj txuj siab tag npaum ntawd. Thaum rov qab pom pom kev los mus lawm ces ob tug yawg kwv tij Hmoob thiab tus yawg laus Pav Suav ntawd thiaj li rau tub Nas Dab Ntxaug hais tias, Ob, tus hluas, ua li cas wb ntsia koj tsis khuab qhov muag li, xav hais tias koj tsis muaj txuj dab tsi li no. Ua cas txog thaum kawg koj kuj yog ib tug neeg txuj heev ua luaj thiab. Yog tias tsis muaj koj pab wb mas ntshe xyov wb puas yuav kov yeej peb tug tsov ntawd lauj. Tab sis zoo kawg qhov muaj koj pab wb, tab sis ua li cas peb tseem tua tsis tau ob tug ntawd thiab, ob tug ntawd tseem khiav dim rov qab lawm. Mas puag ta ntawd yeej yuav tsum yog cov dab tsov ntawd mooj tau peb lawm xwb. Tab sis ob tug tsov twb khiav rov qab lawm, ces xyov peb puas yuav mus raws tau tua lawm lauj. Thiab tus tsov koj muab tua tuag no kuj tsis yog ib tug tsov qus thiab, mas peb yuav tsis zoo lawm nws cov tawv thiab txiav nws tej kaus mus muag. Cov uas yuav zoo lawm tawv mas yuav tsum ib co tsov qus tom hav zoov es cov tsov tsis txawj khawv koob dab tsi li mas thiaj li zoo coj mus muag. Ho cov niag tsov uas txawj khawv koob thiab muaj tsab peev xwm txia thiab raim tau yog neeg li no, mas tej niag tawv no ces nyias nyias zoo yus tej tawv neeg xwb ces tsis zoo coj mus muag, thiab tsis muaj kaus ntev zoo li cov tsov qus no noj nqaij ntawd ces kav liam puas chawj. Es cia peb lam nyob ntawm no ib nyuag hnub seb puas pom cov tsov ntawd los lawm. Yog tsis pom ces ntshe peb kawg rov qab lawm xwb lauj, vim peb tuaj sav tsam li no lawm ces ntshe yuav tsis qoos xwm lawm, es ntshe cov tsov ntawd yuav tsis kam los lawm. Lawv twb nyob nyob hnub ntawd ib hnub tsaus ntuj pw ib hmos thiab, los li cas ntiaj teb kuj ntsiag moo to, yeej tsis hnov suab sab dab tsi nrov li thiab. Lawv peb leeg ntawd thiaj li ua ib siab rov qab taug kev los mus no. Ua li cas lawv taug kev los mus txog ntua rau puag nram taw roob no xwb, ua li cas tseem pom ib tug laug kauv mas seeb seeb tas zog. Tus laug kauv ntawd mas taug kev ua lawv ntej mas yeej tsis ntshai lawv li ntag. Taug kev ua lawv ntej mus mus ib tsam tig los ntsia lawv thiab. Thaum no tus yawg kwv tij Hmoob ntsia ntsia tag, ua cas tus laug kauv ntawd txawv luaj li. Tus laug kauv ntawd mas qab plab ces liab ploog xwb. Tus yawg kwv tij Hmoob thiaj xav thiab ras dheev tau hais tias, Ob, tus laug kauv no mas xyov puas yog laug kauv lawm na, ntshe yuav tsum yog tej nyuag dab tej txia los mus ua lawm xwb. Ces tus yawg kwv tij Hmoob no kuj tsum kav liam thiab. Tab sis tus laus Pav Suav no no ces nws kuj ras tsis txog hais tias tus laug kauv ntawd nyob ib tsam ho yog dab txia los mus ua. Tus yawg laus Pav Suav no thiaj li hais rau tus kwv tij Hmoob no hais tias, Tus kauv ntawd seej tag npaum ntawd ces cia peb kuj muab tua noj los pob, vim peb tuaj mus no los kuj sab thiab nqhis nqaij thiab. Ces neb nyob twj ywm na, cia kuv sim txeev kuv ib zaj khawv koob tso, kuv tso kuv ib tug nyuj ciab mus nrau kom tib teb tus hluas kauv ntawd tuag kiag ntawd, ces peb cia li khaws coj los hlais ua noj xwb, es peb noj kom tsau tsau tsam peb thiaj muaj zog rov qab. Tus yawg kwv tij Hmoob ntsia ntsia tag, ab, yuav cheem tus lau pav Suav ntawd los kuj tsis zoo cheem thiab ces kav liam los mas. Ces nws sim seb zoo li cas. Ob tug tseem nres kiag ntawd ua cas tus lau pav Suav ntawd txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob tag nrho, pom nws tso plhuav ib qho dab tsi dub lug ntawm xib teg ya nrov fwj ntawm rau tod xwb. Ua cas tib teb tus laug kauv ntawd pov rhees quaj las tib suab xwb, tus laug kauv ntawd cia li tuag kiag tuam taws rau tod lawm. Lawv peb leeg los mus txog ntua ntawd, tub Nam Nab Ntxaug ntsia kiag tus laug kauv ntawd tag nrho xwb os. Tub Nam Nab Ntxaug paub kiag tias tus no mas yuav tsum yog liab nrob los yog cov dab phim nyuj vais no txias ua lawm xwb, tab sis nws kuj tsis zoo tham thiab qhia thiab. Ces ua cas tus lau pav Suav thiab tus kwv tij Hmoob ntawd tseem muab tus laug kauv ntawd luam tsuag tsuag tej nyuag nqaij ntshiv thiab qhov zoo noj. Ces ua cas lawv tseem rauv tsuag tsuag ib lub nyuag cuj tawg ntawd ces ob tug muab coj los ci tsuag tsuag tau daj rhuv. Ob tug thiaj rau tub Nam Nab Ntxaug hais tias, Tus hluas, peb noj cov nqaij kauv no kom muaj zog tso peb mam mus seb, vim peb tuaj tau ob hnub no los sab heev lawm thiab, peb yuav rov qab mus los tsis muaj zog thiab ces noj cov nqaij no tso. Tub Nam Nab Ntxaug ntsia ntsia tag, Kav liam neb noj neb, zoo nkaus kuv tsis xis nqaij kauv thiab. Ces ob tug ntawd tseem rau siab ntso noj fab fo ntawd ua cas nim qhuav noj cov nqaij kauv ntawd txog tog xwb, ua li cas cua cia li fiv ntws tam sim ntawd ho mloog ces zoo nkaus li tej nyuag hav zoov pem teb pem ces vau ua tog zus los li lawm lauj. Zoo nkaus li twb tsis muaj pob zeb sav lub roob ntawd twb tsis yog roob zeb, ua cas cia li hnov zoo nkaus tej lub pob zeb loj li loj mas dov mas nrov nqaj to pem roob pem los, ua rau cov ntoo pem mas co qig txoog los lawm xwb. Thaum no ua rau tus yawg laus Pav Suav thiab tus kwv tij Hmoob ntawd mas yoob tag li. Sawv tsees tam sim ntawd ntsia kiag pem ub zoo nkaus hav zoov vau ib tog zuj zus los lawm lauj. Thaum no tus yawg laus Pav Suav ntawd kuj xav tias tej zaum yuav tsum yog cov dab tsov ntawd rov qab los mus thab lawv lawm xwb. Tus yawg laus Pav Suav ntawd txhawv tsuag tsuag nws cov khawv koob npaj zoo zoo los no tos seb los mus txog yuav yog tus sim zeej dab tsi lawm xwb. Ho tub Nam Nab Ntxaug ces nws yeej paub hais tias yuav tsum tus dab phim nyuj vais ntawd lawm xwb. Ua cas tib pliag zoj ntawd xwb los mus tshwm plaws no yog tib tug liab twm hawj mas loj li loj, nyob kiag puag saum ib tsob ntoo vaj khaum mas qhov muag ces ciaj liab ploog thiab ntsiab ntsoov rau lawv xwb ntag. Tus yawg laus Pav Suav ntawd txheev tsuag tsuag nws ib zaj khawv koob, ua cas nws thau nkaus tau tib lub dab tsi kheej kheej tso ntawm xib teg xwb. Nws muab kiag tus ntiv tes los mus tso zoo nkaus tab tom yuav ntiv ib lub npig los ntiv ib lub dab tsi xwb ua cas nrov fwj hauv no los mus, pom ya tib lub liab ploog hauv no tuaj mus xwb tib teb tus liab twm hawj saud, ua nws tus liab twm hawj saud mas quaj las, tab sis tus liab twm hawj saud ncho ncho ib ce tag nrho xwb ua cas tsis ua li cas thiab. Tib plhawv saud poob nrov poog rau hauv av hauv, ua cas ho tsis yog tus liab twm hawj lawm, yog tib tug yawg kwv tij Hmoob ntug ntoob, coj npab loj nteev siv txoj hlab sim liab, tuav rawv ib rab ntaj mas loj li loj ntawm tes thiab. Ua cas tus yawg kwv tij Hmoob ntawd yeej tsis hais dab tsi ntau li ntag, cia li khiav sa lam tod los mus xwb. Tus laus Pav Suav thiab tus yawg kwv tij Hmoob ntawd saib zoj ub tsis tau lauj. Ob tug thiaj li tho loo ob tug ob rab ntaj tom no tos. Tus yawg dab phim nyuj vais ntawd khiav sa lam tod los mus nqus zog nws rab ntaj tod, tsuas tib teb tod los mus xwb tus yawg laus Pav Suav cug loo nws rab tom no tos, nrov nreeb txim mas ya liab pes vog xwb. Muaj zog heev ua nws tus yawg laus Pav Suav ntawd mas txhos caug ntua. Ua cas zaum ntawd ua rau nws rab ntaj khi kiag ib qho lawm ntag. Nws rab ntaj ntawd nws siv los mus tau txhiab niaj pua xyoo, nws twb tua ntau tus neeg phem thiab tua ntau tus dab los mus lawm, yeej tsis muaj ib tug neeg twg yuav ua rau nws rab ntaj ntawd ntais tau li. Tab sis ua cas zaum no muaj tsab peev xwm xa ua nws rab ntaj ntais kiag ib qho lawm ntag. Tus yawg laus Pav Suav ntawd mloog zoj ub, tus sim zeej no mas muaj zog heev na, tsis yog dog dig kiag li, tseem heev tshaj peb tug tsov uas nag hmo lawv tau tawm tsam pem lawm thiab. Thaum no tus yawg laus Pav Suav thiaj li xyob hlo nws rab ntaj, ua nws npleem plaws rau tom ntej, rov qab tib leeg nws rab ntaj tod tuaj mus tib teb tus dab phim nyuj vais ntawd coj dab. Ua li cas teb ntshav si lawm tsuas ntsos cuag tua qaib ntawd, tab sis tus dab phim nyuj vais ntawd yeej tsis khau tawv li ntag. Ua cas ntshav txuas ntsos tib pliag xwb ntshav tus kiag nqaij rov qab nqawm kiag lawm. Thaum ntawd ua rau tus yawg laus Pav Suav thiab tus yawg kwv tij Hmoob ces yoob tag li. Ob tug tau los mus tawm tsam no tus dab phim nyuj vais ntawd tib pliag zoj. Thaum no tus dab phim nyuj vais ntawd mas zog loj heev, muaj tsab peev xwm xa ua nws tus yawg laus Pav Suav thiab tus yawg kwv tij Hmoob ntawd ces zog ntaug tag, ua rau ob tug twb siv tag nrho ob tug cov txuj lawm. Thaum ntawd ob tug twb nyoos kiag xav zoj hauv siab tias, Ub, zaum no ces kawg tuag xwb lauj. Ua cas tus tsiaj no yuav heev tag npaum no li? Tawm tsam los mus laus li no tsis tau muaj ib tug yuav heev tag npaum no. Yog tias zoo no lawm ces kawg tuag xwb, zaum no xyov peb puas yuav khiav dim li. Tus yawg kwv tij Hmoob thiab tus yawg laus Pav Suav thiaj hais rau tub Nam Nab Ntxaug hais tias, Tus hluas, tsam no wb mloog wb ob lub zog zoo nkaus tsuag zuj zus lawm, xyov wb puas yuav kov thiab muab mus tus tsiaj no lawm. Es yog hais tias koj tsis xav tuag nrog wb, ces koj yeej meem tuam phov ntws thiab khiav ua ntej kom deb li deb tau. Yog hais tias wb ho tsis tuag, wb mam rov qab los mus caum koj. Ho yog hais tias tsis pom wb los mus caum koj lawm ces koj txhob tos wb, koj yeej meem khiav ua ntej nawb. Tub Nam Nab Ntxaug saib zoj, Ub, yog ob tug no hais li no lawm mas tsis khwv lauj. Yog tias tsis pab ces ntshe xyov ob tug no kawg tuag xwb. Tub Nam Nab Ntxaug saib zoj tsis tau, nws thiaj li khiav kiag tib sas pem los mus, txheev tsuag tsuag nws ib zaj khawv koob pem dhia kiag tib sas pem los mus, muab nws tus kaus ntxwv los mus tuav kiag ntawm tes xwb ua li cas tus kaus ntxwv ntawd cia li txiav ntshis ua tib rab ntaj mas ntev li ntev. Ua cas tub Nam Nab Ntxaug tsa hlo nws tus rab ntaj ntawd saud los mus, nrov fwj saud los mus tib teb tus yawg dab phim nyuj vais ntawd caj dab, ua nws caj dab twb tu nrho lawm los sav, tshuav kiag ib daim tawv nyias nyias tuav tsis tau poob hauv av lawm xwb. Ua cas tus dab phim nyuj vais ntawd dov lam rau nram hav ncab ncab ib ce tag nrho, caj dab rov qab nqaws kiag los mus zoo li qub lawm thiab. Thaum no ua rau tub Nam Nab Ntxaug los yoob tag li, tsis tau pom ib tug tsiaj yuav heev npaum no thiab. Rov qab khiav kiag tib sas pem los mus nqus zog nws rab ntaj pem, txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob nrog rau rab ntaj ntawd tsuas tib teb saud los mus, ua rau tus dab phim nyuj vais ntawd caj dab rov qab tu nrho poob nrov pauj rau tom ntej, pom ntshav mas txuas ntsos rau ntawd thiab tib lub suab dab tsi mas nyooj lawm, ua rau hav mas yeem lug, tej noog daj tej ces ya zawm zaws puag saum tej ntsis ntoo, yeej tsis tau luag muaj ib tug nas noog yuav los ze thaj tsam ntawd li ntag. Thaum tub Nam Nab Ntxaug txiav tib teb tus yawg dab phim nyuj vais ntawd caj dab tu nrho lawm, thaum no lawv ntsia ntsia tus dab phim nyuj vais ntawd ob ntiaj ob nriaj, sawv tsis taus lawm. Tub Nam Nab Ntxaug thiaj li hais kiag rau tus yawg laus Pav Suav thiab tus kwv tij Hmoob hais tias, Ub, tsis tau, tus tsiaj ntawm no mas yog tus tsiaj heev heev, cheem tau lub sij hawm nws tseem sawv tsis tau laib ntawd, peb cia li tuam phov ntws thiab khiav kom deb li deb tau ntawm lub hav zoov no tam sim no. Yog tias peb tseem cia nws rov qab los mus txuas tau thiab mas xyov peb puas yuav muab mus nws lawm. Yog tias neb zog twb ntaug li neb hais lawm, ces cia li maj nws nroos tso peb yuav khiav tawm ntawm lub zoov no mus kom sai li sai tau. Thaum no ces lawv peb leeg cia li tuam phov ntws nrawm li nrawm tawm ntawm lub hav zoov ntawd xwb. Lawv twb tuam phov ntws khiav los mus txog ntua puag sab roob sab tim ub, lawv mam rov qab ntsia los mus rau sab roob sab tim qhov uas lawv tau tawm tsam nrog tus dab phim nyuj vais ntawd. Ua cas pom tus liab nrob ntawd mas tseem zaum tib pob saum ntsis ntoo dub nciab, thiab pom nyooj laws tid tuaj mas chim siab heev. Pom tib plhaw pem tib plhaw nrad, cov ntoo tid mas qaug pes coog xwb, tib lub suab mas quaj heev laws tid tuaj. Tus dab phim nyuj vais ntawd twb yeej vim yog tub Nam Nab Ntxaug lawv twb tau khiav thiab dhau ntawm lub hav zoov ntawd, ces twb dhau nws ciam dej ciam av lawm. Nws heev mas nws tsuas heev ntawm lub hav zoov ntawd xwb. Yog tias nws tawm ntawm lub hav zoov ntawd mus, ces nws cov txuj yuav tsis heev npaum ntawd lawm thiab. Qhov nws tsis tau luag tuaj mus raws tub Nam Nab Ntxaug lawv mas nws yeej paub hais tias lawv los yog cov neeg muaj txuj zoo. Yog hais tias nws tawm ntawm lub hav zoov ntawd tuaj mus lawm thiab, mas xyov nws puas yuav kov thiab muab mus lawv lawm, ces tus yawg dab phim nyuj vais ntawd thiaj tsis kam raws lawv lawm xwb. Ua rau zaum ntawd ces tub Nam Nab Ntxaug thiab nrog rau tus yawg kwv tij Hmoob, nrog rau tus laus Pav Suav lawv thiaj rov qab los mus txog rau puag nraum zos Tsua Dais. Thaum lawv rov qab los mus txog rau nraud ces tus yawg kwv tij Hmoob thiab tus laus Pav Suav ntawd nkawd kuj yog hais tias ntshai heev, vim nkawd yeej tsis tau ntsib ib yam tsiaj uas yuav heev tag npaum no li. Ces tus yawg laus Pav Suav thiaj li hais rau tub Nam Nab Ntxaug hais tias, Tus hluas, koj yog ib tug neeg uas muaj txuj siab heev li. Nyob rau zaum no yog tsis muaj koj nrog wb mus thiab tsis muaj koj pab wb, mas tsis paub li lauj xyov wb puas yuav muaj sia rov qab los lawm. Tab sis txawm li cas los zoo siab kawg qhov muaj koj nrog wb mus thiab. Raws li wb ntsia wb cov txuj no mas ntxim zoo nkaus heev tsis tau txaus, es ntshe wb yuav tau rov qab mus lawm rau puag pem wb zej wb zos lawm rau puag pem sab ciam teb Suav. Wb yuav mus kawm li tsib rau lub hlis los yog ib tog lub xyoos tom ntej no ntxiv tso, wb mam rov qab tuaj. Tom qab thaum wb mus kawm wb cov txuj tiav tag lawm wb mam rov qab tuaj coj koj, es peb mam mus tawm tsam no cov dab tsov tid dua saib yuav zoo li cas na. Thaum ob tug hais li ntawd tag ces ob tug tseem tau tawm ntawm tub Nam Nab Ntxaug lawv lub zos Tsua Dais ntawd, rov qab muab xub ke mus rau puag pem sab ciam teb Suav dua lawm. Es ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nkauj muam phooj ywg sawv daws, nyob li txoj dab neeg tub nas dab ntxaug ntu ntawm no ces kuv kuj tham muab coj los ncua tseg li no ua ntej, es kuv mam li ho npaj kom tau ntu txuas ntxiv muab coj los tham rau peb tau mloog dua thiab. Es nyob li ntu ntawm no, txawm kuv yuav tham tau zoo li cas los kuj thov zam txim ntau ntau nej txhua leej txhua tus thiab. Peb kuj sib cog mloog ua kev lom zem los coj lub nyuag rau peb txhua txhua tus xwb. Es nyob li ntu tom ntej no los kuv kuj mam ho nrhiav kom tau ib co ntsiab lus zoo mloog muab coj los tham rau peb tau mloog thiab. Es thaum kawg no ces kuj ua tsaug ntau ntau nej txhua leej txhua tus uas nej kuj tseem qee sij hawm los mus koom nrog kuv thiab. Es peb mam li sib ntsib dua zaj txuas ntxiv.